Afternoon sari kaham tui jotono lamsobo an channel lo ang tabuk sari ni ongkhorjak kisa reduction ni ri rok paine hini mani rok kisa paine hini ongkhorjak saimea bahai manno kisa dam rok bo kom man nai hingi ba ani bagai ongkhorjak naigrana thang tongo jo hokan bisingo sapai kha iko naide ani friend bo palar bisingo habjak borok bangman gini markheno borok bangman kolom mani markhe pisokang bono palar bisingo sita bai kabe thaiga song taki sang buli kana no ơi bộ mà nó nhá đi ăn nước tầm nó những cái mùi ăn hàng mùng thắp ăn thì thiệp bỏ rong nung mà đi bây giờ bỏ vào tay đồng bây giờ này nào tabuk si kisah santiong siwo ko obisinggo haboinai orang ke kisah pendok genang hani bagainya borok bukom ke orang ke kisah tandang kha tabuk kisah di naigrana bayre bu belai borok kubang ma hani bagai tabuk ke melani faika tabuk ke kisah mikutung ro paigrana mikutung bazar faika oh dok dah boiler na tabuk yang rumah sapai kha rumah sapai ni kita fresh rong bai kha kita batha gi jawai mami song senai chicken tuman tongo gap na song senai